Azul. Qqaren di lemtel, anida i ḍemɛeɣ tafat, i ufiɣ lehwa tekkat. Akka, anida i ḍemɛeɣ tufat, i ufiɣ lehwa tekkat. C'est-à-dire, anda i nenwa ad tili lḥala tseggem, dinna i nufa ur tseggem ara. Ayakini ɣef temlilit n wass-akini gar la JSK akked Larebɛa, akken teẓram, ifuken ulac ar ulac, lweqt ideg nenna-yas ima teshel ad d-terbeḥ terbaɛt n la JSK dinna di Larebɛa. I lmezwira wen-iniɣ azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Ar tedwilt-nneɣ, tadwilt tis tlata ara d-nexdem ass-akini ɣef temlilit-akini, nexdem-d imi tfuk la mi-temps, bac ad nxebber ar wanda yewweḍ score, axaṭer akken teẓram ur d-tɛedda ara temlilit di tiliẓri n tmurt n Lezzayer, d nnehd kan i d-iɛeddan, nnehd i yuraren ass-akini, nettat akked d Cclef, u terbeḥ Cclef sin yiswiyen ɣer ulac deg unnar n 20 ɣuct. Ihi, ur d-tɛedda ara, donc, nwala un live i d-ixdem yiwen uneɣmas, Kadi Nazim, iqeddcen, ixeddem leqdic ameqqran, yesɛa les contacts yemxalafen, sya u sya, c'est un journaliste sur le terrain. Mi ara d-yekker sur le terrain, d lɛali, d netta i ɣ-d-ixebbren pratiquement s ttawil la page-ines, bien sûr, ma tebɣam ad tabonnim ɣur-s, d netta i d-ixedmen un live un peu akkagi, nwala dessin, nwala quand même, globalement, nwala xas yeɛni la qualité de l'image mačči professionnelle, mačči d tiliẓri. Donc, nwala amek i turar à peu près la JSK, les occasions, akked wayen nniḍen. Donc, voilà. Timlilit, nwala-tt srid-agi i d-ixdem uneɣmas-akini. D ayen, umbeɛd i d-ibanen belli deg uḥric amezwaru, d Larebɛa i yuraren mliḥ. Deg uḥric wis sin tuɣal-d la JSK turar, turar, turar kter par rapport ar uḥric amenzu, meɛna tfuk temlilit ulac ar ulac. Akka, ruḥent snat tneqqiḍin diɣenni i la JSK, ayakini, bien sûr, ad tt-yeǧǧ ad teḍɛef bac ad tqerreb ɣer zdat, bac ad tfak le podium, ad s-nini deg umkan wis sin neɣ wis tlata, ma d le titre ad yili, ad yeṣɛib mliḥ, xas mazal lweqt ɛla kulli ḥal, meɛna ad yeṣɛeb mliḥ. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣur-s, bɣiɣ ad d-nawi ɣef, akken nwulef timlilit yid-wen, nettuɣal-d mkul ass, nettawi-d akka isallen, ilaq ad ten-id-nawi, ad d-nruḥ ar dakini, xas walaɣ lketṛa deg-wen ulac-iken ass-akini, ur ẓriɣ ara acuɣef diɣenni, ma yella d le signal neɣ d acu i yellan ɣef wayakini. Donc, d acu ara d-iniɣ? Ad d-iniɣ kan di lmezwir, tarbaɛt n la JSK tekcem-d s dduxa, Geṭṭal, Ben Zayed, Dumbia, Ṭaleḥ, Buxencuc, Ḥerrag, Ben Sayeḥ, Waṭara akked Nezla. Kecmen-d umbeɛd di, amek i s-qqaren, surtout deg uḥric wis sin, ikcem-d Uqasi deg umkan n Nezla, ikcem-d Manṣuri deg umkan n Ben Sayeḥ, ikcem-d Ɛerfi deg umkan n Mwaki. D wikini i yuraren. Donc, d acu ara d-iniɣ, tfuk temlilit ulac ar ulac. Voilà, d acu, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temlilit-akini. Tura, bien sûr, ad ad nexẓer timliliyin nniḍen i d-itteddun. Bien sûr, azekka ad d-ilint tlata temliliyin, Muludya n Lezzayer akked Relizane, Qsenṭina akked Lwidad n Tlemsan, Lparadu akked NC Magra. Ma d timliliyin n l'Olympique Lemdeyya akked CRB, l'Entente n Sṭif akked Wehran, MCO, la JS Saoura akked Hilal Celɣum Lɛid, tikini ad ttwawexxrent, axaṭer ttikint-d trebbuyaɛ-akini di, dɣa ussan-akini, iḍelli CRB terbeḥ deg unnar 5 juillet, rebɛa yiswiyen ɣer yiwen. Ass-akini d Sṭif, normalement Sṭif akka tetturar tura, niqal terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, la première mi-temps, donc d terbaɛt n Amazulu n l'Afrique du Sud, voilà. Attan mazal-itt dqiqa tis 49, attan terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Mazal azekka, bien sûr, ad tili temlilit diɣenni n la JS Saoura akked Al Ittihad, Al Ittihad n Libye. Donc, voilà, normalement, akam CRB pratiquement ad tɛeddi ɣer les quarts de finale, mazal ciṭuḥ ad tɛeddi. Ma d Sṭif, yezmer lḥal, tesɛa, yella ṭṭmeɛ akken qqaren. La JS Saoura diɣenni, ula d nettat yella ṭṭmeɛ bac ad tɛeddi ɣer, xas yeɛni mazal da, mazal snat temliliyin. Donc, voilà, il faut s'attendre. D acu i d-mazal i temliliyin ar zdat? CRB mazal-as ad turar d l'Étoile du Sahel. Umbeɛd ad terzu ad turar d l'Espérance de Tunis, dihna di Tunes. Ma d Sṭif, mbeɛd timlilit n wass-akini, neḍmeɛ ncallah ad terbeḥ, ɛla kulli ḥal, d atmaten-nneɣ dakini. Donc, as-id-mazal, melmi tɛedda terbeḥ timlilit-agi, ncallah ad terbeḥ Amazulu. Donc, Sṭif ad terzu ɣur-s Horoya de Guinée, umbeɛd ad terzu ɣer Raja de Casablanca. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef les compétitions akini, i lweqt ideg di tama-s, la JS Saoura, la JS Saoura, nettat, as-id-mazal, bon, azekka ad turar d Al-Ittihad, umbeɛd ad turar d Orlando Pirates, ad terzu ar dakini Orlando Pirates, umbeɛd ad terzu ɣer tmurt n Eswatini, anda terza akini la JSK, donc Royal Leopard. Voilà, tinna ad d-tili ass n 3 furar. Ad nuɣal akkit ar leqdic akini, mbeɛd, bien sûr, ma tebɣam ad t-id-tebɛem yid-neɣ, nekkni aql-aɣ dakini, nettawi-d isallen ɣef wayakini. Voilà, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ur ẓriɣ ara ass-akini, walaɣ diɣenni l'audience tɣabem akkit, ur neẓri ara ma yella wi ɣ-yessinyalin, neɣ le signal ur d-yetteffeɣ ara, neɣ imahat ula d kunwi teɛyam i temsalt-akini. C'est vrai, newwi-d déjà fell-as ass-akini, d acu nekki qqleɣ-d lḥaqiqa, parce que sɛiɣ quand même lbarnamej akka ar zdat, ad d-nettawi ɣef kra n temɛayin, ɣef kra n wayen i d-iḍerrun sya u sya. Llant teqsiḍin i d-ḥekkun di Facebook, nniɣ-as akka d asawen, ad tent-id-ttawiɣ, ad tent-nettpartaji i tikkelt ar tayeḍ, ad nettu cwiya le football akini, ad d-neḥku tiqsiḍin akini, tiqsiḍin i d-ttawin kra, ttarun-tent-id di Facebook. Sakini, imahat ad awen-id-ḥkuɣ yiwet neɣ snat, ad as-nini ad d-neḥku yiwet. Qqimet-d yid-neɣ, ad awen-id-ḥkuɣ yiwet teqsiḍt i tt-id-wwiɣ di Facebook. Amek ara tt-id-neḥku? Ad tt-id-neḥku am tmucuha. Ad tt-id-neḥku am tmucuha, xas di Facebook i tt-id-dduren. Takini d yiwet n teqsiṭ, akken qqaren, yiwen wass n wussan n Rebbi, akka, yiwet n lakul bɣan ad xedmen yiwet n lḥefla, en même temps un sondage. Bɣan ad xedmen un sondage, un sondage, dɣa ilmend akka n wass agraɣlan n tulawin. Anda ḍelben akkit i tulawin ixeddmen dinna, anda nnan-asent ilaq ad truḥemt ad teẓremt irgazen-nkent, ad as-tpuzim yiwet la question. D acu n leɛyub i tesɛa tmeṭṭut-ik, i twalaḍ akka leɛyub, mačči leɛyub imeqqranen, akka. D acu i tettwaliḍ i le caractère-ines, leɛyub le caractère-ines, ḥku-yaɣ-id amek, d acu mi ara t-id-yeḥku, ilaq ad t-id-yekteb, ad t-id-iger i tebrat, wa ad iɣleq tabrat-nni, wa ad tt-id-tawi tmeṭṭut-is ar lakul, imi ara d-mlilen akkit les cadres n lakul-nni, c'est un lycée neɣ c'est un centre de formation neɣ, ad jebden tibratin-nni, u ad tent-id-ɣren, ad walin d acu i d-rran yergazen-nsent ɣef les caractères, tulawin d ticixtin neɣ xeddment dinna, ad d-awin d acu i ttwalin les caractères. Alors, yiwet n tmeṭṭut texdem am nettat, am tiyaḍ, truḥ, tenna-as i urgaz-is, ilaq ad d-taruḍ, ad d-tiniḍ d acu i twalaḍ i le caractère-inu diri-t, aru-t-id, kteb-it-id i twerqet, tegreḍ-t-id i tebrat-agi, tɣelqeḍ-tt, ad tawi ɣer lakul, ad d-nejbed akkit, ad nwali, ad nqeṣṣer, deg-s d aqeṣṣer, deg-s diɣenni, c'est une façon de voir, akken qqaren s trumit. Ikteb-d s nniya-ines, ikteb-d, nat, iɣleq tabrat-nni, tameṭṭut-is tewwi-tt. Tewwi-tt, ruḥ. Umbeɛd, bḍan lakul, tefka-tt, bien sûr, ɣran-tt-id, uqmen-tt-id, akkit. Tameddit-nni, tewweḍ-d, argaz-is yewweḍ-d ar wexxam. Yufa-d tameṭṭut-is tettraǧu-t ar tewwurt. Ah, tettraǧu-t ar tewwurt. Niqal iwala-tt-id mebɛid, ikukra ciṭuḥ. Taggara mi d-iqerreb, iwala-tt teṭṭef-d yiwet tmuqint ijeǧǧigen, terja argaz-is, tefka-yas tamuqint-nni ijeǧǧigen, tenna-yas: "Tɛuzzeḍ-iyi s leǧwab-nni i d-terriḍ akkenni." Xas nettat tesɛa imahat leɛyubat n caractère, netta d acu i s-yerra? Yenna-yas: "Ur d-ufiɣ ara kra n lɛib i f ara wen-d-hedreɣ ɣef tmeṭṭut-iw. Deg wasmi i tt-ssneɣ, ur walaɣ ara akka شي حاجة n lɛib i le caractère-ines bac ad awen-t-id-uqmeɣ." Alors, ayenni, imi d-iǧaweb akkenni, tamezwarut yesser-itt, xas tesɛa leɛyub yesser-itt, tis snat iɛuzz-itt ɣer temdukal-ines i d wi txeddem. Donc, voilà. Ayenni, umbeɛd yeǧǧa tameṭṭut-is deg wass-nni, ma yella zik txeddem ciṭuḥ ccɣel, teqqel txeddem ccɣel kter n wayen. Ma yella zik testehzay i kra n tlufa, teqqel ur testehzay ara. Et ainsi de suite. Tbeddel encore plus, teqqel encore plus, teqqel tettbin-d s wudem xir n wamek yella uqbel, imi i tt-iɛuzz akkenni s wawal-nni i yerra di tebrat. Voilà, d acu, teɛǧeb-iyi teqsiṭ akkenni, anda d lɛali yiwen ad s-tiniḍ, ama d tameṭṭut-ik, ama d mmi-k, ama d yelli-k, ad s-tiniḍ awal lɛali, bac akkenni ad yaẓ ar zdat, au lieu ad as-tiniḍ awal n diri, imha d turẓin ara terẓeḍ. Voilà d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ Mazal ad d-neḥku tiqsiḍin akini, azekka ad wen-id-awiɣ taqsiḍt yeɛnan yiwen wergaz, yebda iruḥ ad yexdem, c'est un agent d'entretien, yexdem akka, ad yessirid deg winnat, deg yiwet n tkebbanit, ad yettneḍḍif, ad yettuqam. Taggara yufa-d iman-is, ɛla ǧal yiwet n temsalt, yufa-d iman-is deg wayen nniḍen. Ad tt-id-neḥku azekka, wa d-nettawi akka tiqsiḍin i tikkelt ar tayeḍ, ad awen-id-nawi tiqsiḍin am tikini. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.